Karbiang longarong supi Dipu Civil Hospital abana dungalong kedo serdihoni statue kete murim sang ason teglongsi Dipu active reporter abitung atumpen pai nipai krega thomarni kapang terasai kedeng pon Perang kia tum sitami mithang along rilong pat ki kaiketa ingthur nangji pu akemang pen kedam tang arni sitami Dipu Government Boys Higher Secondary School pathua kramalo sitami kepang terasai dengpon lo Lapenalong kaprek ademalong sitami pangthir pon bomsi puthot pini pai nipai kreka thomarni lethot sitami Karbiang longarong supi Dipu Civil Hospital aban mate Non-Cancer Hospital and Research Institute adungalong kedo serdihuna kumlin along puthot kepang thirasai kedengpon Ahok perangkia tums asai binong laki birta kepa cetang mate ahok abirta rat ahongjay along kewan pi asai si ke klembonta mithang long rimate mithang ade malong sitami ingthir nangji pu akemang pen birta kepa cetang anchot kalisi kepang thirasai sitami klempon lo pusi Dipu active reporter abitung atum lamthe chepaklang pon lapen patumi pini le Nili tumna pusona sai kedeng chodji kali kewang jilang arni sitami along kaprek ademalong sitami kepang thir ponje phansi kaiketa nili tum chisik ding lupusi Dipu active reporter abitung atum pen pachini pon pini bangso kepang thir asai kedeng pon along Dipu active reporter Amir Sonbe Jit Kramsa Sondon Terang Nelson Terang Rajesh Teron Bapuram Singnar Babu Singh Kramsa Anderson B. Longsodoring T. Sahiling T. Harsing Ronghang Pen Danglok ke Ongdung Dipu active reporter Klembang Pu atum pen chitong ponsi misen pen kepang firasai pachun pon. So, akumlin mati serdun akumlin kapang firasai itu klempon lo. Tas ini tuh ini leki klem pon cokoli kedam tang ani semeni tumla Dipu Government Boys Higher Secondary Pathok lamalong sida meni tum kapang firasai mati kipan dan singlo pato meni klempon. Ason sini tum ala son sida meni tum pachini pono je ini tum ala so ke klem bene kangton kopi kali. Klem pon bomji bora top ke mang ben sini first sida meni tumla serdun akumlin ini tumla pangsi ponong lo kasila solong Kesi asai kamatum ben samil lang bang ni tahanang pipono somsi inu behenia tuma bang ke ni tum kiklem kitam akim mi nang khek kang long si arang tum same tum jurgia pan nang pajir kang lo dala sa akim han tum churu lo somsi ni tum kiwangjia ni sitame labangso Dipu ekip diputara hinja apison asai klem pon bomji mati dam pon bomji jilang arni tame klem pon bomji pu ason akimang dosi pini tame nitum non independent inde 79 independent inde kata lonta nang ni pomlo lase laso along paceton non sip ini sedion akum lita long pakla siding lo lapen kirang jilang arni nitum non smart bazar dung kitu hongno base statue made komin padak tami ki pangkir di pan siding kunji lase bangso long ke nitum det kali lo ki reporter pudet de lo kumani NG tum nang cerap dunia tum tami bang milo la dai kumani ai karbi rada tum mani jungjung atum bangso sai kiklem malong cerap de la le cerap dun ji tami nang cerap tami nitum long ke kaita welcome lo macho pandam ne nitum kerang kiklem bangso statue pangkir pon nang kokel pulo nitum bangso per ulo kit hek long lo ki pas light keng lo nitum news people bang han sor saro penting tu mitang lek klem tu dia nang ku tingwai keng sik ni kan